Пӗрлехи диспетчер службин цифрӑллӑ электричество сечӗн пӗрлехи тытӑмӗ хута кайрӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Промышленноҫ, энергетика тытӑмӗнче ҫӗнӗ проект хута кайнӑ. Куҫӑмсӑр майпа мӗн пур информацие пӗр ҫӗре пуҫтарса электросетьри ӗҫ-хӗле тишкерсе тӑма пулӑшать ҫак служба. Ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ курса хальхи вӑхӑтра электросеть тытӑмӗнче мӗн пулса иртнине сӑнама пулать. Ҫутӑ, шыв тата ытти хӑтлӑхпа усӑ куракансен пӑтӑрмах сиксе тухсан тӳрех вӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парӗҫ. Ку пилотлӑ проекта малтанласа Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонтан пуҫласшӑн. Ахальтен мар ку. Вӑл цифра технологийӗсене хӑвӑрт алла илекен микрорайон шутланать. Малашне нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен палӑртнинчен ытларах тӑкаксемшӗн тӳлемелле пулмасть. Ҫак тытӑм вӗсене тӗрлӗ хӑтлӑхпа тӗрӗс те перекетлӗ усӑ курма пулӑшӗ. Пӗрлехи диспетчер службинче 20 ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнӗлӗхе пысӑк хак пачӗ. Ҫут ҫанталӑк пулӑмӗпе техногенлӑ сӑлтавсене пула тухнӑ инкексене кӗске вӑхӑтра татса пама пулӑшасса шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Игорь Зверев.